Les étudiants SVE5, bonjour. Donc on continue notre travail sur la correction détaillée de la génétique des populations. Maintenant on a l'exercice numéro 4. Donc voilà l'exercice numéro 4. Chez l'homme, l'hémoglobine A est contrôlée par l'allèle normal bêta A et l'hémoglobine S est contrôlée par l'allèle muté bêta S. Donc maintenant, faisons que l'allèle bêta A domine l'allèle bêta S parce que l'allèle bêta S elle est mutée. Donc les résultats et l'analyse d'une enquête réalisée en Afrique sur 12 387 individus adultes montrent que les différents génotypes sont répartis ainsi. Donc voilà la répartition des effectifs des génotypes homozygote dominant, homozygote récessif et hétérozygote. هاد S هادي راها ماشي هادي كبيرة وهادي صغيرة، راه غير ال Word دارها هكا، ربما ما كتعنيش ان هذا مختلف على هذا، راهم بحال بحال. Donc نشوفو les données ديالنا en détail. L'hémoglobine bêta A est contrôlée par l'allèle bêta A. Donc bêta A هو le responsable على l'hémoglobine bêta، على l'hémoglobine A اللي هو l'allèle normal, et l'hémoglobine bêta S est contrôlée par l'allèle muté اللي هو bêta S. Donc bêta A domine l'allèle bêta S, ce qui implique que la fréquence de bêta A غادي نرمزو ليه P et la fréquence de l'allèle récessif par Q. Donc l'effectif total il est 12 387, c'est l'effectif observé. Et voilà l'effectif des génotypes. Homozygote récessif, hétérozygote, homozygote dominant. La première question, c'est la question A. Calculer la fréquence de l'allèle bêta S dans cet échantillon. Donc, l'allèle bêta S ou l'allèle muté ou bien l'allèle récessif. Voilà, l'allèle bêta S كيتعاود deux fois في هاد la population. هنا homozygote récessif وهنا hétérozygote. Donc, la relation هي homozygote plus hétérozygote sur 2 le tout sur n. هاد la relation اللي خدمنا بها بزاف المرات هي هادي. Donc l'effectif ديال récessif homozygote plus hétérozygote sur 2 le tout sur n، هذا هو في الاخير هادشي اللي كيخرج 0,123 اللي هي Q اللي كنرمزو ليه ب Q كيف ما قلنا هنا. Voilà, bêta S, la fréquence ديالو هو 0,123. On passe aux deuxième question. La deuxième question ou bien question B كيقول calculer les fréquences et les effectifs attendus si la population est à l'équilibre de Hardy-Weinberg. Donc voilà, من هاد la question هذا كتفترض ان هاد la population en équilibre وكتمشي تحسب les fréquences. وباش تحسب les fréquences، ملي كنقولوا les fréquences بمعنى la fréquence de l'allèle bêta A et l'allèle bêta S، ومنو يمكن لينا نخدمو حتى les fréquences génotypiques. Donc on a besoin de calculer la fréquence de P. P est égal à n moins q وغادي نخرجوه. Donc وكنحسبو les fréquences, les effectifs attendus. باش تحسب les effectifs attendus كدير la multiplication entre les fréquences ديال les génotypes ou bien ديال les allèles مع، عفوا، ديال les génotypes مع ديال les effectifs total مع le nombre total ديال la population اللي في هاد الحالة هادي هو 1287. وهكذا المهم كتكون جاوبت على هاد la question هذا وكتحتفظ بهذيك l'hypothèse لانك راك اعتبرتي si la population est à l'équilibre de Hardy-Weinberg. دابا انت معتبرها انها في l'équilibre، كتحتفظ بهذيك l'hypothèse اللي كتسميها H0 حتى من بعد، وكتاكد منها من بعد هاد la question هذا، كتاكد واش هاد l'hypothèse H0 صحيحه ولا غلطه. Donc نرجعو باش نجاوبو على la question B. La question B، هادشي باش ما يدوخ حتى واحد. قلنا كنحسبوا les fréquences وكنحسبوا من خلالهم les effectifs théoriques attendus، اللي هي العلاقه ديالو هي les fréquences ديال هذاك ديال كل génotype على حده. درت هاد le tableau parce que حتى في l'examen غالبا ما كيتطرح exercice بحال هذا وكيتعطى لك في الورقه هاد le tableau هذا، وانت كتكمل عليه، كدير les génotypes وكتخدم هاد الخدمه هادي. Donc voilà les fréquences ديال هاد le génotype اللي هو P au carré، من بعد ما حسبنا P est égal à n moins q اللي هي 0,877. Donc P au carré هي هادي، هاديك P درنا لها le carré وخرجات نفس الشيء deux P q et q au carré. Donc هنا les effectifs attendus، علاش حسبنا هادو؟ حيت غنحتاجوهم هنا. Les effectifs attendus est égal à fréquence ديال كل génotype اللي باغيين حنا fois multiplié par هذاك le n total، ماشي le n total ديال هاد le génotype بوحدو و n total de هذا بوحدها، non، n total ديال la population كامله اللي هي 12387. نفس الشيء غيخرج هاد ال résultat، نفس الشيء غتخرج هاد ال résultat، parce que هنا كضرب في 0,015 وهنا كضرب في 0,215. من الاحسن ديرو trois chiffres après la virgule، parce que كيخرجوا بزاف ديال التناقضات ما بين واحد داير un seul chiffre وواحد داير جوج وواحد داير ثلاثة. من الاحسن يكونوا ثلاثة باش كيخرج les résultats plus précis. Donc ها حنا جاوبنا على la question ديالنا. نمشيو la question C، باش نتاكدوا من la question B كيسولونا هاد la question C. À l'aide de test de critérium de khi-deux، هاد الرمز كيعني khi-deux، démontrer si cette population est à l'équilibre de Hardy-Weinberg. Donc هنا اشنو كدير؟ هنا normalement كيكون عاطيك واحد l'incertitude ديال الخطا اللي هو الفا، غالبا ما كيتعطى 0,05 اللي هي 5%. هنا ربما غير نساه في هاد la question، صافي، وكيعطيك، صافي، كيعطيك غير هاد le degré، هاد الالفا، وانت كتلقى شي حوايج لراسك. في اخر المطاف كتقارن ما بين khi-deux اللي غادي تحسب انت و khi-deux seuil. Khi-deux seuil كتجبدها من هاد les paramètres اللي قلت كيعطيهم le prof وكتكمل عليهم انت من راسك. وإلا كانوا les valeurs significatives، كيعطيك حتى واحد le tableau كيتسمى le tableau de Fisher اللي هو هذا. الا خرجت لك هذيك khi-deux، الا خرجت في هاد la partie هادي اللي هي significative، فكتعتبر هذيك l'hypothèse H0 اللي هضرنا عليها قبيلات، كتعتبر هاد H0 هادي rejetée، كتعتبرها، كتحيدها، كتعتبرها خطأ، لانه les valeurs خرجوا significatives، لان كاين la différence كبير ما بين khi-deux اللي حسبتي théoriquement وما بين khi-deux seuil اللي معطيه في هاد le tableau. Donc نمشيو نحسبو khi-deux ديالنا ومن بعد نديرو هذاك la comparaison. بالنسبه ل khi-deux، la relation générale ديال khi-deux هي D carré sur l'ensemble ديال l'effectif ديال D carré على l'effectif théorique attendu. D carré هي l'effectif observé moins l'effectif théorique attendu au carré. وهاد la somme هادي كاين اللي كيغلط كيدخلها غير على الفوق. هاد la somme خصها تدخل على كلشي، la somme ديال هادو au carré plus ديال هاد ال génotype plus هاد ال génotype plus هاد ال génotype، كلهم au carré au carré، على la somme ديال l'effectif théorique attendu. عاوتاني نفس الشيء، هاد l'effectif théorique plus هاد l'effectif théorique حتى الاخر، ولكن ال carré ما كاينش لتحت، كاين غير الفوق. Donc هذا هو le tableau ديالنا، هادو هما الطرق باش كنجاوبو. D بغيتي تسهل عليك الامور كدير. هاد D اللي هي l'effectif observé moins l'effectif théorique attendu. Observé ديالنا هي هادي، راها هي اللي كاينه في les données، moins هاد théorie اللي حسبناها هنا، théorie اللي هي هادي، وكتخرج لك ال résultat ديالك. بنفس الطريقه كيخرجوا هاد les résultats هادي. هنا ما درنا والو، هنا رفعنا غير le carré وشفنا شحال خرجات. علاش؟ لان كيخرجوا des moins، باش نحولوا ديك ال moins ل plus ضروري كدير ال carré. Donc في الاخر D au carré sur l'effectif théorique attendu، اي باش نسهلو علينا la méthode، لان في اخر المطاف كدير la somme ديال هاد D au carré اللي غادي يخرج لك هنا مع اللي هنا مع اللي هنا، وكتخرج من باب واسع. Voilà Q2 est égal finalement هادشي اللي خرج هذا، ها la somme ديالهم، ها Q2 خرجت لينا هنا. Donc وكتمشي تقارنها مع Q2 seuil. حد هنا غادي نحبسو حد هاد Q2 carré est égal à 175,877. المهم كتمشي تقارنها مع Q2 seuil. Q2 seuil منين كتجيبها؟ كتجيبها من هادوك البارامترات اللي كيعطيك الاستاذ وهادوك اللي كتكمل انت من راسك. البارامتر اللي كيعطيك الاستاذ كيعطيك le tableau de Fisher هذا، وكيعطيك que alpha غالبا ما كيعطيها est égal à 0,05، وكتمشي انت تشوف هاد ال degré de la liberté DDL، اللي هو DDL est égal le nombre ديال les génotypes moins nombre ديال les allèles، وتشوف شحال غيعطيك. شحال عندنا حنا من génotype؟ عندنا bêta A bêta A، وعندنا bêta S bêta S، وعندنا hétérozygote، يعني عندنا 3 génotypes. 3 moins شحال ديال les allèles؟ عندنا allèle A و allèle S، moins 2 est égal à 1. Donc هاد DDL est égal à 1، وكتمشي تشوف l'intersection ما بين هذاك DDL اللي لقيتيه اللي هو 1، ما بينو وبين هذيك الفا اللي عطاك الاستاذ. L'intersection بيناتهم هذيك هي Q2 seuil. Donc Q2 seuil est égal à 3,84. هاد Q2 seuil خرجت لينا قل من Q2 اللي عطينا لي من Q2 اللي حسبنا حنا، اللي حسبنا théoriquement. Donc les valeurs ce sont significatives. ها هما فين جاونا اصلا، جاونا في هاد la partie significative، وملي كيكونوا significatives كتكون la population n'est pas à l'équilibre. Donc voilà Q2 supérieur à Q2 seuil. Q2 seuil هي اللي خرجنا من le tableau de Fisher. La différence entre les valeurs observées et les valeurs théoriques attendues est significative. Donc la population n'est pas à l'équilibre de Hardy-Weinberg. Alors H0، ديك H0 اللي هضرنا عليها في la question B، H0 est rejeté au risque de alpha est égal à 0,05. بالتوفيق للجميع والسلام عليكم.